var okkona fet nærri lefti seginsni her elbílar af höfstu vegun og komandi á hann er hann þvíjan pastur af tilgång að geða þarja dröða. Samstarfið við Klaks og kommunum má síða það að interessera við allir sem alveg. Við sendja skrif og eftir henni viki höllum við aðtal við kommunina og hún per lögistur og sérða svo. Þið eru verið grönnur áður hérna voru fyrir slugum. Þið hefur verið alls varann tautning að við fóa sett í tölslega vera að grönnlægin framhætt. Svo þess að höll rauna og sútja elektrifiseringsna og í verulega bræja sig um land. Virkni lækjúldin sem landstöfi og aðtíð sér til að tala um grönna orsku er dömur um slika vera. Og í samgjum sjálfum sendum við annað að minnsta lægi hérna öllum setjusn og byggningum og skólum innan fyrir 20 ár hýtast við grönna í orsku og í 2030 skal öll el orskan að landið koma frá verandi orsku. Hefur á meðal þess að fyrir að landstöfi og henda hóttur genga 8 og taka undur við grönni pólsnir som við þið sefa sett okkur fyrir. Ég vil sér að fegin, sér að fegin um góð vinskipti við landstöfi. Og ég gleði mig æsna að svitja en að mig og svo aftan sem reafestir uppbygging, umlegging, framlæstu og nusti að verðandi orkutjæðum svo það sem landstöfi og æsni hefur ásætt samkomst hjá. Lögistöðin til Knagsvík hefur kommunan sjálfur sem að viðfænsi æsni utbyggja sér fær elbílar í dörum að vera á grönnlægi. Við ætla að setja næsta lögistöðinar upp í miðbúinn í hafum, svo það er, og svo hann er fóað Svíjandi er fyrsti að þú allan að setja upp flæri, flóvöldnum, restvöldnum og í sandi og súr. Sem þetta lögistöðum að vera tvíjandi línir tilgóngni að elektrifisera fergjar á grönni kósnum framhættir sem hefur endamáls að gera fergjar áheftar á vinni og 2013. Við koma langs í að lítið fela og tíði gæfum þegar gott öðru. Svara takk fyrir, alls og.